Y den cuadro di su bishitanan na tur e scolnan rond di nos isla e siman aki, Minister Michelle Hooyboer a topa cu e docentenan y alumnonan di scol duna un man na Piedra Plat. Ey el a logra conoce operacion di e scol special masha di cerca. Ey e ta percura pa educacion di muchanan for di un edad hopi chikito te ora cu nan tin dieseis aña y ta preocupa pa of percura pa un trayecto special teniendo na cuenta cu nan limitacion intelectual compara cu otro studiantenan den scolnan regular. Cada un di nos muchanan ta un mucha riba su mes, unico, unico den su talentonan y unico den su forma di siña tambe. Anto esey nos ta purba pa stimula na scol tambe pa nan por keda den esey unico. Y mi no ta gusta usa e palabra special, pero unico. Y nos a haya tambe un bista den e klasnan, diferente klasnan cu bo ta wak ki tipo di les e muchanan ta haya y demostracion tambe di loke nan por y sigur e amor y pasion grandi pa cu e maestronan cu ta duna les akinan. Nos a reuni tin diferente knelpuntonan, puntonan cu sigur nos ta bay sigui follow up riba djele pasobra con cu bay bin e no ta No ta asina ku bo por yega na un skol spesial anto ta stòp di desaroyá. Semper tin algu mas ku lo mester sigui hasi amplia i sigur den e parti di zòrg. Esei ta un di e puntonan di atenshon ku lo mester bai wak kon por pone na lugá un un sistema ku ta ku ta duna un ègt e vangnet pa e muchanan aki ku tin hopi biaha diferente tipo di problemanan, diferente tipo di problemanan sosial, emoshonal na kas etcetera banda di loke nan tin pa ku e parti di enseñansa mes. E studiantenan a canta y baila cu e minister durante su bishita, mustrando nan alegria total pa cu e bishita importante aki. E mandatario a bisa di ta repasa tur e retonan na e scol pa e sigui atende cu e departamento di enseñansa pa mira con por sostene e scol miho.